ये डेट लोटे अलग लिटुम एडमिनिस्ट्रेशन अलग रूलिंग पार्टी तुम के रूलिंग अमुनी तुम सी आप नंग थाक दुम तुलंग को लाव पंसी ने लिनी ये पापरांग रोंग लो ने लिनी अलग लिपनी ये डेट ने लिनी ये रोंग लो अलग लिटुम नंग थाक दुम नाथाय वे डेट को man nang thak dun apar we athai we po bangali we de nang thak dun nusi po he di meeting aron ateng ben ke la si alang li tuam phan nang thak dun long ye phan si ne li ning ye ro paprang rong lo labang so ke che atom phan la encroachers atom phan an de do khol atom phan an ke eviction nang ji pura Sik sidul pantang nang ji lapen ke nang litum mata nang ne nil election lam se ning ye puli seta hala elitung democratic adet pinamati upaya we la ning ye dam dete athema elitum dak alang litum phan dak pedunang ne pulo athema lage PGR VGR along li lapen aputhakta tribal area la salam lo Sik Sidul paragraph 20 along adu like a tribal area. Tribal atum si dak jat talong choti. Election da latum si thur long ji. Vote da latum si tribal atum si thur long choti. Pi long choti. Lapen jat ke sakori anta. Long lia patta anta. Tribal atum si long choti pusi ilito pan. Sik Sidul ben jakong nani pitang dulu. Amat ilitum la CN tektedet la potsi ne tum siksidul pangtang nang ye pura kaning jewara titi ne election ko mat ne hai nang ji ne nam ne men petan nang ye pophan le matha dam takali la bangge setanon theklong lo ilitum kado ita pulo alang litum phandak pedo nang ne pulo sita dak ilitum democratic aron pen kape hai itum Allah nam lam nang paning jet to ya bang nang pe claim to ya bang ke pawan kumar rai pina ili tum si ya ke tipu pulo nang le ningye non pulo la si alang ni tum ba president prime minister manda pudang tu det lo ni tum long le lage ni tum han pata nang piat nang jipu itum me thang si ki chok che lage election ne li tum Surihini rakret hoksian income nilitum dak wang si apatai ke hai ke wang karbia phan pe hai pek nang jipu nilitum dak ke wang thoma yong karbia to ma candidate alang litum han pulo nang tum chin waira karbile inut vet de thur dun chot not bune tumi puhala sahu athema bihari ko pawan kumar rai ke nang thur dun ji arona ve alang liphan perem nang jipu amat ilitum amunit lo Cekroi cekhe amat kado e bang polo ne bang ner keblo ne ta ko thur dun thu et amat hapi ke pawan kumar rai phan pe hai de age pawan kumar rai ke hai mane itum Allah ra munit lukela la helo nam ke thege la sinon itum chedan ji a ling sita aron ben si chedan ngi democracy pulo demonstratos itum muluk ajakong long ansi itum kam claim nangji muluk ajakong long lide itum aron ateng ben sedan un e lahelo alam ke the nailo non itum hangjo sita ilitum wang lo nang che song lo mesen lo henoda kahe no pun pelo mesen lo na che song sita ilitum hala election ho da bangke bang phansi pe hai nang pudun thurong lo ke ti lama si tum hanang theng thru ta long thu lok lo bangke are pulo aro na teng we ni tum phansi pe hai nang pulo ni tum si japon nang pulo pilo nang theng thu pulo bang e thu arona teng bege pilo ni tum phan dak dori puna putu pulo bangge arona teng bengke layo alam